luono faitaunga whalua. E mo le sila fia le mamalu o le Palemene o le tulafono tau whaofi le nei na whai alo na faitaunga mua le aso lua. Lua sifunu ma le ono me. O te tāpā ma le whalo alo lau fia na minstau ele fua ngā whanua ma le sio manga mo le lafu. Aftai lau fia ngai le fonga fitalai mo le matou avanoa. Manatu lea wa umana e sisi la mua wale atua mona na finangalo. Ala whai mai fo i whanunga le lei pai al Palemene o ngatulanga wharupe a wale a fio la o fionga le li Palemia ma le kapeneta. Sui minista, ia e teina ne fo i o le fio la o fionga i le taitai o le tuangai sui taitai ma le naitu. E teina ne fo i le fio la o fionga sa whapito ma le naitu tu to tasi. Mātou ma tātou se elua i lau sāla o fionga i fonga fitalai. O tūla i le awa tele ma le whaaloalo, whaatū le lafo. Dau o fionga i fonga fitalai, whaatū le lafo ina ia whaitauna nei le tūla fono tau whaofi o tau te unga o tūla fono ele ma fua ngā whanua. Ma le si o manga rua ono ilo na whaitaunga whaarua. Ma u te fia tau tala wha malamalama iai. O le lafo lea lau fionga. Whalua la fionga minstau whamsnonga, minstau sotainga, whapea fo le minstau tute, ma le minstau tupe maua. O tāpala o fionga le minstau mo saunoanga whamamalam. Malor soi fua malang e mama. Lau fionga le fonga whakalai. Ai kenga nge fo paia al Palemene ngai kai fo. Mga kulele wala fai mai fangunga le le ngai vai ngor kai au. Ua fo i le fika i kunga le pongi sa wa ku ngai. Viere ku e lo ngalo fa malonga le le. Le won fai on ka ko ko la rua silfa i ki fa ngai. A wal fa wa winga ki ko fa au mga luenga ngai as fo. O fionga fon kalai. O le ala o kura i ngai kai au. Ia fora si aku le kura fonga kau whaofi o ka kia ngai le mauka. Tu la fono tau whaofi o tau teunga, tu la fono ele mafua ngā whanua marsia si o manga rua ono. O le aunga mar wha moe au tu o le nei tu la fono tau whaofi. Na ia tu whaatasia, ma pule aina i lalo se matanga ruenga e tasi. Le vava aia, ma pule aina le lei o whanua o le malo. E le la ma le la ina. Wasilia ma le lua tausanga, talu o na fuafua ina le tu whaatasia le matanga ruenga ele mafua ngā whanua. E tawala le polo a inga, ma le whetuna inga, o matanga ruenga ma whaalapo te potonga. Lea na whailo ai, le aso mua i ulai, lua o lua wha. E whaatulanga ina ai, le whaatuina o le matanga ruenga fau. Le matanga ruenga ele mafua ngā whanua. Ma o le tūla fono, wa tatia nei le maota. E wha mautu ina ai le nei fuafuanga. Ina ia manino ai se awivi, wha le tūla fono. Mo le wha tūlanga ina o le matanga ruanga fau, o ele mafuanga whanua. Na o fionga le whanga fitalai, e au fiai ma le wa ainga taulai, i le wha moenga, ina ia wha se tiute matafa ioi sa ngafa, ma le matanga ruanga o puna oa, ma le sio manga, i le matanga ruenga o ele mafua ngā whanua. O le nei tu la fono tau whaofi, o le awha ngai o ina, ele ministao ele mafua ngā whanua. Se ivanga na ai le vaenga valu, e whaasino, ele sio manga, ma le whaasao. Ua fuafua ina, e ave e sea le vaenga valu o le tu la fono, i se taimi o ilumanai. O le nei teunga tau whaofi, o le aari liu uma mai ai whanua o le malo, sa i lalo le whaala pototonga le ele tu maoti o le malo, Samoa Land Corporation ma le estate tausi, i le mō la sa. Ma o le tūla fono o tātia nei i le maota, e wha mautu ina ai le nei fuafuanga. Ina ia manino ai se a wivi wha le tūla fono, mo le whaatūlanga ina o le matanga ruenga fau. Lona au waa, po le au whainga ruenga,
ato ai ma le whaaseu mātuai o whanua o le malo whapea o na whaonga I tūtino ese o le malo. Se furu ni vaenga ua vaevaina ia ile nei tulafongo tau whaofi ma o te fia whailo e whapea. Vaenga mua o le nei tulafongo o le a wha mamaluina pe a sainia e le a mamalu o le malo. Vaenga lua ma le tolu o le asui ai le ingoa le tulafono au tulafono ele mafua ngā whanua tasiva valuiva ma o le a teuteu wai masuia ai fo I malvaenga tasi pui tasi o tulafono au tū na ia tangi ai le nei teuteunga. Vaenga wha e sui ai le whaiunga e sui ai le whaawingaina o le vaenga lua le tulafono mo I la tau nei. Ina ia manino ai I la tau ua whaasinoina o le ofisa sili minista matanga luenga. E sui mai I le matanga luenga o puna oa wha le nātura ma le sia manga. Le matanga luenga o ele mafua ngā whanua. Vaenga lima. Ua sui ai le vaenga tolu o le tulafono ina ia manino ai le ngaf. Ina ia manino ai e ngafa le ministao ele mafua ngā whanua ma le tau aveina whaau ngā o ina o le tulafono. Ma e mawhai ai foi o na ia wha matu atu le malo si anga I le ofisa sili na te whaati noina ai tiute tu sahai o le tulafono. Vaenga ono e suia ai le vaenga wha o le tulafono ina ia iaisa matanga luenga o ele mafua ngā whanua. E au fia ai lona au waa o le minista ofisa sili sui ofisa sili maisi tangata whainga luenga. Vaenga fitu e suia ai le vaenga lima pui tasi o tulafono na ia manino ai o le atofia avea ma ofisa sili o se tangata ua ngawaa atoa matala whengai mo le atofinga. Vaenga valu e whapitoa I le whaawa wina o le matanga luenga o puna oa wha le nātura ma le sio manga e au fia ai le minista ofisa sili ma le au whainga luenga. O le nei vaenga o le tulafono tau whaofi. O le atu maua I pea le whaawa wina o le matanga luenga o puna oa wha le nātura ma le sio manga. Sia iai se taimi e wha mautu wai sa la tau tulafono. Vaenga iwa, ia wha popo iai le vaenga fou, se lau whaafitu na ia au fia ai ma mauti noa I so se tasi, sa whainga luenga I lalo le tulafono. Ia wha wau pea, wha maluina le tulafono. Toe teu. Ia au fia ai le wha wau wina I la tau sa whainga luenga le wha la potpotonga o ele, ma le este tausi I le mola sa. Ma aloa I ai ma ta upu ma nisi tiute whaatino e le mola sa a ele I wha mamaluina le tulafono. Se lau whaafitu pui iwa a ngā I le pui se fultolu e avea nei ma whaasin. O vaenga nei e whaasino I le whaangai o ina o whanua sa umia le whaala potonga o ele ma le este tausi. Vaenga sfulu e whaasino I suinga o isi tulafono e se fululua e aloa I ai le suinga le mtanga luenga o puna oa whaale nātura ma le sio manga le mtanga luenga o ele mafua ngā whanua. Na wafionga le whonga whtalai o le nāu manino tūlanga o le whamoe o le nei tulafono. Tau whaofi ma ua tuina atu mo la tātou whelafo a inga. I le nei yasu, ma le whaaloa. Maro whaftaila o fionga le minista mo lau saunuanga e sanga whamanino whamamlama ai whamoe le tulafono tau whaofini nei. Leo whafonga fōta to maota wa tapena ina o lātou saunuanga. Le avanole nei mo whelafo inga le tātou maota le tulafono tau whaofi, ia o tu atu le avanoa mo se sui mamalu e fia saunoa. Leo fionga le whumwhitalai. Ia e mata watu leo tula I mai le sui o lo tufanga, ia tula I mai saunoa le tuso tulafono. Whaftaitele leo fionga mo le avanoa. Papa ia tufo ima le whaaloalo le mauta le neitai au fou. Pi tia le taulanga si tia le neitai au e lau fionga I le whumwhitalai. Ia awale anga le lei.
le tātou taisili, teina mai, le soifua le mauta i le langia mama, ma le soifua le lei. Lau fionga i le whongwhitarai. Tula i atu e whaisina manatu a mōle nei tula Fonotaga. Mai o te mua i whapea atu. Talia i le nei usu ngā whono, le whamoimoe o le malo, e pe ona whatatia mai e nei tula whono le fionga i le minista. Mai o lau fionga le whongwhitarai ma le mauta. O le paia inga sifulu ono. Na amatai na whaise ngā luenga e saili. Po o whetonu o lo o tatia ai le tūlanga o whanua whale malo. I lalo o pūlenga ese e tolu. O le tātou amta ngā luenga o le emenari, le land board. Ia o le tātou whalapotonga le salasi. Ai mai se foi o le whalapotonga o le stick. E te lele ngā luenga i le nā whanga soronga mai o le pae inga sifuluono. I le tau mai tauina o whamaumaunga whalapotonga ni ese. I whanua o le malo. E le whaingo fia foi le ngā luenga. E le ngata i le whaitau, ma le whamau popo mai a o tūlanga fo i o whamau maunga. Ai maise o le whe tūna inga o nisi o whanua o le malu. Ai maise i le taimi na whatūlai mai ai ia le salasi. O na o mai ai lea i le pai inga sifulfitu talu ai. Pe ona mali e le saunoanga la fionga i le minista. E ona taunu uai lea o se whai unga le malu. O le a tu whātasia i tu tino nei o le malu e tolu. Sa ngafa ma le vainga ma le tausinga o ele o le malu. Ia ma whapena o na amata mai e le tāpenanga i lalo o ai inga o whinga whawai. I le whetu na inga o matanga luenga ma matawhaioi. Le la ua tātou pai mai nei pai inga sifulwani. Ua tolu i ei pai inga o mawhauwhau, le malo, le Palemene le nei. E winga i le aseta tā ua o le malo, o na ele. Laua fionga le whongwhitalai. A tonu o le tasi lea o se whateita inga o se mata upu ua whea ngai. Ma whainga malo, ma i le pae inga. Ia, ma mawhai o na muri ta ia. I sona whātaunu unga. Ma o le anganga lea e whawai aile le whawhitai. O na ua tini ia se whamoemoe ua lewa o na tāpena mai iai. I le ngata ile nā. Ai o le tāua, o le aseta le nei, ale malo. O le tātou whelafulafua inga i le tala o le tupe, num tā ngā luenga i ale fionga i le minsta. O le sa maua i foia fina ngā lo whaalia. E winga i whanua nei, whanua o le malo. Tālu sanga tangata nuu, taito tasi. Ai mai se foi talo sanga nuu mai tu malo. I le malo, mo le whaso atu. O le aseta lea le tātou malo. O le mea foi te langona i lea ngā whawhitai, lau a fionga i le toe whatula i mai o le tātou mta ngā luenga le ni. E pei lava o isi foi mta ngā luenga. Tātou te tau mawhai, e eise no fuanga au tū, e whai eia tātou whainga whawai. Mo lea mata upu, ma lea mata upu. E pei fo i o nei ai. I era mata upu le nei o ele whaal malo. Mai o whainga whawai, i so se matata
e se lona tāua. Mai o lesi matawhai oi lea tau ave a tātou matangaluenga se. Mai whapena foi le wha moe. Mo le tātou matangaluenga lea u whatu la fo noina aloa ia i le nei tai hau. O tātou tala noa i tālo sanga a le atunu. A o lisi fasili e tūlai mai. O le ase wa ainga ale malo i lea aseta i mea i te tau o na ia whātu mawina pēr. O na iai mana onga o le malo. E pei o isi tū ia e tā ua i le whātu lai mai o le tātou mtanga aruenga. Ina ia manino ai ia vala ia. O le si tū lau e whionga i le whonga whitalai. O ele. Pe o ele ala malo. Po ele whalau e tele umia sa loto. Po ele whaleanga nu. E au lava ona i eise no whuanga i tonu ala malo. O lo o yeila na matawhai o e Faraile Lautele. I le vainga o lea aseta a lea tunu. Ia o maua o lo saunua mai i le whionga i le minister le tātou whelawhelafo inga o le tala o le tupe. Whapea e tolu afe pea ni tālo sanga o lo iai mō whanua. E re ngata i lea ua whamawina fo i te tonu o le mautale nei, tālo sanga a whionga i whaipule, mō ala tautu malo po o nuu ma whioanga. Mai, o le i tū lea lau e whionga i le whunga whitarai. O sa moa e le o se atunu te le. A o se aseta lea e whamoe i ai i le atinae, ma le soifua o le atunu. E whai la o ele malo, le ua tātou ave e le whamoe i lalo le tūla whanori. Ai tūla i mai pēa, i le tūlanga fo i leo le varu sefulu o sene. O ele ma whanua o Samoa. O lo i lalo le tūlanga whaleanga nu. Mai au fo i ona tātou mawhau i ai. O whea le mea lea e a ngā i ai. Ia le whao ngā ina ele atunu. O lea a se tele. Ia ina te iwa wha umina ua sa mātou whamataranga. Ai talanoa atu i le tū lea, ma le nganga whawhitai. Ua ieisa tātou mtanga luenga. Ua mawhai ona toe mauaile no fuanga e ave le varainga taulai. E le ngata mo whanua o le malo, ia a se varainga Lautele. Pe o whawhewhea o na whaonga ina i le atunu. Ia le a seta tāua, whamalo i lau whionga i le minister, ua mawhai ona momori mai i le tūla whono tau whaofi ni tai au. E whaatūla whono ai se whamoe. Ua lewa on tāpena mai. Tāwhitai. Ia, whamalo sa unua rau whionga i le sui roto whanga. Ia u whaafonga whoni mauta tu sa o lauto wha e winga le tūla whono tau whaofi. Ia mai tau watu pe ia tūlai mai le sui o whale alupo, le mai tau watu tūlai mai sui o whale alupo, tūlai mai sa unua tu sa tūla whono tau whaofi. Tai te rima lawa noa lau whionga le ponga whetalai. Ta lau whātu fo i le mamalo le mountain nei. Ia, tai nane le tapua i mai ma tālu sanga mo lia le mamalo le atunu. E ngatai nei e rapenai atunu i whafo. Mai le maunga tele o lava i maunga iti. Ta lau whātu fo i ulu mtanga luengo tātou whelua i nei tai au. Whapitoas whawhitai nei usunga whono e le whailautusi ma le sui whailautusi ma le mamalo o le ofisa le whono. Mai tau ina lava to ititi lava a umal whono le tu ina atua se whawhitai whapitoa. Ia o se oli a fo ia o se foli aso uma le malo lone o whaingaluenga. Whawhitai tele mo lo o tau ngā lue ma la tanu. Lo o
Usta ia lava le saunoanga le whangwhetalai. La tu saoloa sa manato nei usu ngā whono. Le tula whono tau whaofi le nei. O le ingo umi o le tula whono nei o le au tū fo i o le tula whono tau whaofi. O le tuu mā vai ino ma tanga luenga e lua. Anino ia. Tanga luenga e lua nei o le ele mfua ngā whanua. Ia ma le sio manga. O le ingo pu la o tula whono tau whaofi le nei. Tula whono o ele ma fua ngā whanua ta siva waluiva. Manino a fol sanga le whionga le minsta. Vaenga mua e o le vaenga fitu, o loo whaata tau le matanga luenga o ele ma fua ngā whanua. Manino. Ai o ale ai pita iane. O iei le vaenga, o loo iai a po i le vaenga e valu. O loo refer, o loo wha sino tonu le matanga luenga o puna oa wha i nātura ma le sio manga. Nātura o whionga le whangwhetalai. E le o ngā tasi, le tu ina mai o le tula whono le nei, ma le au tū, o le tuu mā vai ina, o le au tū o le ingo umi, tuu mā vai ina o matanga luenga e lua. Ai sa me e tuu ai pēle vaenga e valu. Vaenga tasi le fitu okay, ai tuu ai pēle vaenga e valu. O lo o mai le, ia o lo o sau noa mai le matanga luenga, e eisi teimi ave e se ina ai. A le lave la, se isi sila fo ele ngō pōpō. O loo wha sino tonu lava, tula whono ele ma fua ngā whanua ta siva waluiva. Ele o ngā tasi le ngō pōpō, ma le ngō umi, ma whai upo le tula whono le nei. Tula whono tu mau iwa sifuruma lima, baenga e lima, o whionga whangwhetalai. Ma nino ia, ele isi tula whono tau whaofi e tu ina mai i luma le mota. E te tau ona a fia ise mata upu, e ese mai le ingo umi. Io le ingo umi, tu mama vaina le lua lea. A lea lava e sau le tula whono tau whaofi. Lo iai lava le vaianga e valu. Paperitania ina mo whaingo fia no malama. No bill shall contain anything that is different from the long title. Io long title tu mama vaina. Ai lo tu mama vaina. Ia wo o ye fina ngalo fam ole matanga venga se o se taimi. Ai be moni lava ele o nga tasi tu la fonto fa afilia ma tu la fono tu mau. O never o mai tawina e to for matanga venga ia malan tu la fono. To for matanga venga tu la malan tu la fono. So enga tatope neia lua se lau fitful matasi tu la fono malo sa mo o yai. E o mai jasole nei. E leia masula fono na tula fono, e lua ni matanga luenga o iai. Pate te inga tula fono soi fo malo loina lua fi maleono, ia whaatau lava le matanga luenga soi fo malo loina, o le matanga luenga tinam tama ita ita siiva fi iwa sfulu, ia tau i lava na matanga luenga fo i o ngā luenga, lua fi male lua. E le tula fono a onga, ia o lo whaatau a fo i le matanga luenga a onga. Tula whono a onga lea Education Act 2009. Tu alalo, se isi toi sila I wha. Leo te iloa e lea wanoa e toi avel tula whono wha awhine. It's a committee, la toi te ilo ina. Si sila e lei tu lea ia e te tau lawa ona abe se ina alvaenga e valo. Ona e iwa lea wanoa, ne I whapeane e whapea le mwhaion toi tu ina mai. Ai ia o ngā tasi ma tula whono tau wha awhi. Tauna toi sila lei tu lea. Nau te wae tu la fono tu mau se laus full fa. E mwhai onto e wha au I tua. Au se laus full lima. E mwhai onto e wha au tu ina mai ele minsta. Au tu alalo na nei usu ngā fono. Se isi sila I na anea. Si sila ane ai. Si sila ane I ai. Ona e a pasia nei ele o ngatasi ma tu la fono tu mau. Us whata e te inga fo ele taonda to muli ai. Mal wha tele lau whionga whangwhetalai. Alo whaftai sui malu, tu sai foi o sao le tatou tu la fono le mai tau watu o le tu le mai le whionga I le sui tai o le tuangai, e la tua tu le wanoa. Tai lau whionga I le whangwhetalai mo le wanoa nei ho I usu ngā whono. Ai, kung lai e whaisi ngai manatu pū ia e. Ona o le taua te lo ni tu la whono a mesia le mtangaro ng fau, lea ua whawai o le mua e whamoina le whaftai. Ona lewa mai le tu la fono fa vai fa tu la fono ina ai al mtanga renga le nei ya fa to mai fo I an mta fa yoi
Ia, mai si uma vaenga warfa ngai o inga ole. Ole nei tanga luenga. Ole mtau kumomua la wo fionga le minsta. Ono mātau ina pēa le, olo iei lava ia mō Court Grants ia e, olo iei tono le tunu. Mō Court Grants o whanua waia umia sa lotu. Mai vai taimia tasi valu iwa sifuru wha solo mai. E oa isi, e were si estete lele na mātou tal noa e malisi vāenga pēa vai taimia tasi iwa o 5. E o mai taimi nei, ia ala e fiu tau sua in suli. O le mwhai o na vai ia whanua nei, mwha ngai o i tūlanga masana. Ea, alo o ietanga toro no foia ia whanua nei. Mada se sila la o fionga i tūlanga i ona tau na whamautum, whama ape ia nei mau estete. Ea, me se alo i hoitanga toro no foia. Sa iele tūla whono, le tau mantua na mai tono mata masalo po le ono e tausanga talu ai pēa. Pese fulu tausang. E tūlanga ia whapea tu i eil taimi. Tu e teim tapula. E o aila ia suli matangata nei, e fua ia whanua nei. Mai an taimi le i mai ona fua ina whanua nei. Ia ona se e turola i ora malo e whangai oi. Ia po ani si fua malo e whai. Ia o mafua no tau tūlanga lea no whanguange o la le stala i lalo le mtanga luenga. E la fionga le minsta. Le lua mta upu e whapu atu ia tūlanga leo o whanua hoi ia ua tanumia mo reclamations ia lunga le i nga tai whale. Awa le tūlanga le ia tūla whono e tanu. Pa fi whaisau tanu san. Ia ona tanu la i o le whanua fua. Ia tongi le lisi i lau mtanga luanga. O la se tūlanga o ia i ni whainga whawai Wai nei vai tau na, sa e vai tau sau, whalonga e tapulaa le te leo o le tanu e, mwhai anu whai. Ia, a sila toila la o fionga, nei vai tau na le matauina. I o te leat mau tanu ia o te le stan, ia, o iswai tanu e le te le tele, ia, e le tūlanga hoilo le tanu mia o le sami. Wa le malo, ia, ilano tātou whawai. Ia, o le oninga le tūlanga whoile ni tātou ngātai whale. O le si tūlanga la o fionga. O tanga luenga le la o fionga lo iai ia le stala hoia mo lisi o whanua whalenga nu. Mātauina nei vai tau le tele o mo meo pisinisi o whātū solo le tunu. O misa mo supermarketi ia wa ai i tono le tunu a tōre ngātai polo a pe whaisa vai. A pole ase fuafuanga o iai i lau fionga pere tapulaa ia te leo whanua ia e fuaina marisiina mo pisinisi nei. Ia ere nā male laina wa whanua whalanga nu o whaasino manga ia o tātou ainga. Ia e taulana whai fuafua ia te leo whanua e disina tu i lau whai pisinisi a vise la tō mai whafo. Ia peo tūlanga na ia e pa peo whai tongi. O le si mea le pe e matauina, pe ese umatu tong. Ese umatu tong i o le whanua ma le whanua ia. E o hoi tua. I o matou i tu malo, ia e whapena hoi tūlanga iai. Ia se sisila ne lau fionga. I le tūlanga le nā. O le si vaenga lau fionga. O le o te matau o le tātou malai tāpolo o le i whaleata. O le i lalo lau mtanga luenga. A le mlai tāpolo la sa ilalo le sala si. Samoa Land Corporation. E sa operate la wha pisinisi. Wa e tele tupu whasini ma tupe maua ia le tātou corporation. Mele ale tūlai mautai. Pe matauina. Ia ona lewa ilalo le ministry ia la mtanga aluenga. E peila o mea umba pa payments ma mea umba process o te tongi lau whainga aluenga. Ia e so taiba i mtanga aluenga tupe. Wole toi operate la pe on mesa i fa pisinisi. I vai taimi o ilalo sala si. Ia sa iai lava pulenga sa vaveana fa tino ia ngaluenga mna mia. Ia o tu langa o te uina o malai. Ia pe foi mo fale. Ia fale foi la iai o le batauina la lisi. E mo meo pisinisi.
Ia o tūlanga whapena, awa o lai operate foile le su ese profit, tupe whasidi. Ia a o le pei e mātau atu, pei tau noa tia, hoi ngale sota, inga le amale. A pola sila la wafionga pe whatu maoti, whai se fufuanga whatu maoti ia le. Malai tā polo, ia, pe whase e lalo sisi, mtanga rungan malo, po whalapo tonga whai ona, whawau pea ona, whai li tūlanga le whapisinisi e maua tu whasidi. E whai ngofia i fo i ronga runninga mai operator le. Ona malai na, ia, pe o nei mta upu ia la wafionga i whonfitalai, ai whaftai mo le amanoa. Alo sa noa, tu sa i whonga wharia fo i tau. Ia, la tuatu leva. Ia, la tuatu leva noa le fionga le minstau tupe mau o le mai ta watu tu le mai. Ia, whaftai lo fionga le whonfitalai mo le amanoa. Whamar fo le sui mai anoa maa. Ia, tu sa i mara saunanga matango fie. Lea i walano o tu lai whamar mo le lo fionga whonfitalai. Tāua tele mele saunoa i le fionga i le whaipule mai anoa maa. Vaenga foi lea sa mato iai le board, a le Samoa Land, sa mai se mato fautuanga, i le whamatu eser vaenga leo me tau investment, i le Samoa Land, le la la ve mala e ta polo, i a mesi foi la to hotel foi lea, o nau mato mai tauina, te lei o le tupe Samoa mai, ai whaftai mo le fautuanga o tuina mai, e te launanga ina foi saunoanga sui mamalo, e tauna sila le iai le tato vaenga lo ele mafunga whanua, anga e ta ua, tasi le tupe silia tato malo sa moa mai malai ta polo ia me se foi o tato hotel le sa fangala lo Samoa Land tasi le vanga Samoa Mauina o le tele o tupe Samoa Land sa moa mai e whaftai whangana no tulai wai whamol mo lau fionga Malo, pia mamai lo finangalo fo i le fo i vaenga ia, malo whaftai so son mai lo fionga minsta, la tuatu leva noa ia whaleata lua. E sao noa tu saltatu tu la fono tau whafi. Whaftai tele lau fionga whongatalai. Ia, te whatala whatfoni nei tae au. Fionga pāmia e mese le sui pāmia ma mamalu o kapeneta. A mese fo mamalu nei Palemene. Ia, e whatope atu se manatu. E le umi fo se manatu. Paul mea le whamauina le lango nei tu malo. E le tu la fono whatatia mai. On mea pito sili no tāua. No fionga le whongatalai. Tasi nei tu malo lo iei tonu. I tūlanga o mea tau whanua, sa manui ai. E mua na moli le whaftai le fionga i le tupfia, fionga e a whaumina. Ona, o le tele o tau sanga, o ngā lulue si a mātou a nu, vai usu ma vai nganga, ia i whanua lisi nei o whaumina lo o ngā lulue ai. Mori atu fo i le whaftai whainga malo fo i e nabai teimi po le lua fe sfuluono lua fe lua tasi ina ua whaamanuia ina ia vai usu tūlanga fo i o whanua lisi i tapitapao le ngata fo i lea o tō telo nei tū malo ua maua la tō whanua whatau mai whanua on malo o lo iei whale lau niu ia si usenga ma tūlanga whapena ma le lau tele la vo le tū malo nei no o maila ia lau fionga il whongatalai. O lo iei tār sanga se mātou nu o vai loa. Toi pawale nu. E leinia na lisi o iei whanua o le fionga e le tupfia. E lei fo inio na whanua o iei whanua o le malo. Ia ai pe ua pū mo i tūlanga lea. O leo o lo tātia atu le fionga le porsili. Ia o le tama whanau fo e nei tu malo tō whai au ngia pe telo. O lo tātia atu i tār sanga vai loa. Ia moni whanua fo i se ngā lulue ai. I nei vai teimi. O le nganga lea o tūlai atu e lau fionga le whongatalai. Ia nāna whao atu pea o le tāru sanga naua i nā. Sa avatu po ua tolu e pe whatau sanga talu ai. Ia o le lango le nei wha moe moe. Whawhetai lawa o mawhai on tau nu. Ua e se lo tātou whame meo ma pui whanua o le tātou malo. Ia le ua tau no mai manuia o nisi tūlanga i whenga whawai ma nisi mea whapenao la tati atu o nei tele lava ia nei whawhita uli fo ia e au lava o na whai maali ia mau e fo se tūlanga lei ia nei tūlanga mo le atu whawhitai lau whionga whawhitalai so i fua manuia Alo, whawhitai lau sao whale atalua tu sa tatu tūla whon tau whawhi
ia whamalo wa e whola mamlama foi, misalo le siau tu malo, e si tu malo e tau iel tu la fono nei. Ia mai tau atu le tu la mai lau whionga taitai o le tuangai, ia la fo atu le, avano ne te sau noi. Ia, malo e lau whionga ele, ni tai au foul, tātou sanga molia, tātou te awai whatasi e, mori whawhitai tātou mtaisili, i lana taitainga, ia mawhawhonga le lei, o mai ia i tātou, o wā tātou tūte ngā lunga whai. O le, kona no atu i le mtau pule nei, pe foi na o tautala i lasan nafi. A vele fiona ele salva pito e a fieme. A ministar o ele. Fatula i mai ai le manatu le nei. E tau ana to tilo e le ona tu fatasia o pulenga o ele. E la sa fatatali pe iai i le se fai unga. Ia ae o le fatu a to e mai le tu la fono telefoi teimi. A velmta aupune il tato comissio o tu la fono ai pesia i o le vaenga tonu lavaleas. Sa tua iai on tu sia tu la fono. E fia mbau e la tau ia le whanau no ta inga po le atonu le vaenga. O lo anga iai le malo fuafuanga mamao. Mo ele ia lela e afuai le tu la fono le nei. Ia ele mwhaifuan tātou i loa le tūlanga e o iai o atonu lave lave. O le a tule mai, ia se iwanga na foi o na ua whatino. Ai, o te manatu e leo na o pesa o whamatalanga, whamamla mai le mafuanga na whatuai le SLC. E na ua tule mai le ia whatatele. Na matua whaina ai ia ele este tausi. O ana whatuanga. O le ana tula iai le manatu le malo. E le leon whatu se isi whalapoptonga. E whanga ioi whapisi nisi ele ia sailalo o le estetosi. E le ia mawai se tupe al malo. Ona ua le oto e iaini fua o tātou niu makoko, malakofe, whaleanga umatus, sivira le lima tau sanga na tupuaile whavilawe lea e mo mea wha. Whatoe a mata ona toe fua mai niu. Le fuilana i ua ta puni ai lau whionga le whongwhtalai. Ia le tātou whale suau, tolu suafe tone o le popo. Sa mwhai ona maua galo suenga. Ale ADP na whatupe mai aila ati nae lea. O le feasibility o le whai ati nae lea. Ua talia. Ia whawilawele na ua tupune. Ua le se popo. Tapuni alo mal tātou whale suau. A leo tātia ele. O le turangalana na tupu ese manatu. E le malo le na teimi le HRPP. Te tau an whanga ioi whanua. O le tātou malo whapisanisi. E mau mai se tupe. Fo i le al tātou malo. Al whalapolpitonga. Mai a i la tau. O mo mia ni ele. E le whapiantalia vave. Ele tol telo tangata. Ele amtanga. Lela oisi. Wo tal sanga ini alato papovi. Lela iai le salau eka ia ile mwhaiai un whai ia papovi. E a whiai ia ele ia le sa mawhianga.
le vela sala ngal tatu talananga nafi a faia wale whaungaina ia se salau e kase si toi whafoi mai o melna e a fo ili tau whatonua o lei ai le committee a le tatou SLC o lato ngā luenga tilo i whaunga tau ina whanua a vele si whanua tele i utamarie lenga luele si tangata e tō tasi a whai wana le mwhai o nga luele nā ele tōng te whafoi mai whanua ai whai ai le whinangalo le sa whalia e whantau mo nisi fo i olo mo mia i ele ai tau a tele le tulanga lea o whanua leo le state tausi o whanua sapu lea New Zealand a o whanua tangata siamani na lato whatauina whanua i Samoa am whain whatau nisi whataunga na whatau e tingi whangu o isi whanua whatau i mo meo o a fo i o mo meo o te pā e nai o tātou tangata ai na matua whawalea i tō tele o tangata siamani o mea lawa tupu role taua mo lalangi toi whafo i umatangata nei ai au mailoni silo i lalo le pulenga malo ngā le rue whatasi le League of Nations o na mailo le pulea Samoa ave uma whanua ia e malo o lela na whangaio e New Zealand e le teimina ia i New Zealand mai maisi tangata mai whafo e ngā rue ina ia whatoanga nei o na mawai leo le tupe whangaio iai ia le malo la o pulea New Zealand wo leila New Zealand au tatia mai o se mea lofa New Zealand e a Samoa e whaia ia ti na e al malo Samoa o le lei o le whainga lea sa whaua mai ai ia palangi na lato whangaio ia le este tausi i tūlanga whapisnis na le lei ala le este tausi whanua nei ma whanua savai ai ina ua tatia mai loa le ota mantua le lei e tausanga whale tonu ai ia ele nei wa apa ia ele malo whaonga whale te tau ia whanua o le tunu ua whaiei whale velave mena e o mai nei foila o le whale velave a leo o lo tupu nei ele nei wa pisi nisi whale malo stele il polokiki ia tu iai o le tāua le nā o le whaingale le whai lafo i SLC ia mai o lo whangaio iai pia wha business ia le tele o whanua le la ua tatia atu lalo e le pulenga a le tātou mtangarunga fau ai ia tāua le mele nei o ati na e la tau o uman whai a la tau lisi o uman whatu la whanoina lona wenga tilo pe i committee i se whainga toi whtuna iai pe ama whai on whai a o le tulanga ia le atina e ta ua tele atina o lo whai e tangata le whangaio iai ia ele nei o le malo a whai fo i le sa au mai le fionga i le savapito le tulanga le atina al malo o le mele ta wai le iai peo whanua al malo mo ati na ale tato malo wa malo le tunu atoa o whanua foi po ia le nu o le ma fale iai o whanua ia ina trata savai trata le tunu nei o whanua ia ina trata i whangaloa whanua uma o le tunu nei e le whapela o le ma fale i se nu i whanua ona whapea ile o lato whanua ile ai lalo tu la fono wa uma o na whai whamsinonga e a whelima sa lau la whai whamsinonga na whaia e whamsinonga maulunga a siamani i le tele whataunga sen whai a toi whafo i nisi o whanua o whamaunia e sen whai i a whataunga a whelima sa lau
Mela le na lia mai. E le whaavelawe le antu lai mai eisi umu. Ona tilo role ia i o tato malo. E le tato roi sili. Ma le lato roi sili mwha mautu ai. E afe lima se lau whamisnonga le whai. E le whamisnonga maua lunga sia mani. Ma whatu mauai o whanua o lo tu toipea o whanua na whaili lia ia whataunga whanua. Le lau a te amail SLC, le lato te wha ngai o ina. Ma o te langona fo, le el komiti al SLC, sa lato whaiai ia whai unga. Ia, ma le lau to e mei atu i le tato office o le mtangalunga fau. Ta ua tele si toa iai o le mtangalunga. E le whapea o le avatu vai el mtangalunga. Ona so na whaiai le o unga. E le tala whengai. O unga taon whai mal whai tete. Mal whau tauta. O whanua o le atu nuu atoa. E au ngā moa tina e ale malo Samoa. O le malo o tangata umo Samoa. E ai aina whanua nei. Ia, lo fionga le Fonotaga. Ia, o le toi whapopatu la. Ma lo whaftai lo fionga le taitai o le tuangai, tu ser saunoanga, tu atu lava no lo fionga palmi o lo tulai mai. Sa manatu lava se I ato mamai saunoanga sui mamalu. Au no le minstai na vatu leo se so soni. Ai o tula ia tu lava le isia nganga ai velave saunoanga le taitai o le tuangai. La ngotato whamamonga. E mau e whaavavau pe ale wha sao. O le upu lea ua whaabalea siamani le tunu ua ave whanua. O te tau whila o whionga Fonotaga. Tauna vese whamamonga. A tau te lio fo le tato wafa whenga I teimini nei on a political level. Langa whaavau malo. Langa tu ngā le upu lea. O tau fia tauna vese tato whamamonga. O le mea tifi whapulpula. O leo mai o siamani nei. E rei sono mai. A lato ngā luenga fo ina whai. No mai loa ati na e Samoa. E le mawhai e se tala whasoro pito na to e suia le meno mai siamani whai nei. O ina, na matuatu lai ai le tamau ainga o Samoa. Le me tauna iei no mai siamani va aipo lan me lei Samoa. O mai lo le develop whanua, lana lau lato I loa. Whanua tau Samoa. E se lau pasene le teimina o whanua tau Samoa. O mai lo leo la tau lale au walan tau whai siamani. Tau ma whai ina ia whau le malo. A lai lon whai whataltanonga lei whanua tau Samoa. E mai whanua whao ngā le malo. E le o mai siamani whai whasuia inga leo whanua whale anga ngu le malo. Ngō le maawe whanua. Ngā mai mo le malo. A tātou fua whata taula. Ana le whai a siamani le melea. E o mai le temine. E le ini whanua le malo. Le na toi foi mai lava whanua na tala noa siamani ma le atunu ma mai whanua e ati na e ai le malo Samoa. Na uma le whaiunga ia foi siamani e tō whanua toi whea. Tu ili mo New Zealand o le malo na va ia tātou ino uma siamani. E o mai la le temine nei. O whanua e tau te pisaine. O whanua no mai siamani whatoa. Na mai whanua whalenganu. Li leo whapalangi. Le ati na e nei le atunu. E awo manatu lau whionga Fonotaga. Ilanga o tala e va ea e le lea. Tu lau fo, ia le fo I mātena no fo atu. O mātou fo so tanga o ngaka mai siamanki. Ina nei me ane o tō manatu le lau amanu. Ai le sira le whaamuri o atu. Nai mai moa mai mata pua I le atunu o le mafua anga le nā. Ina nei me ane wa anga ngangu vale. Ina ngā luenga safa. Ia mautinoa. Ilo se si ai tu. Ile I fo I siamani ma ave se iota se le ele o sa moi vafu. Na o le tau le maule na la o whionga le Fonotaga. Ina ia malu tātou whamamonga a vese le opulea. No mai tangata siamani. Ma whaavalea Samoa e vese. Ale me vi whasa o la fionga. Ia, o leo mai tau atu no fua, ia, e tu sai fo o le vaenga mua e wha pora inga le whaila tu sur fono ina ia tu ese wha punga lea sa unore tai o le tuanga I u whaavalea siamani Samoa ma le nganga whaaloalo. Tu ese mai wha maumonga fono. Ia lau whionga tai o le tuanga I ese si vaenga o leo a. E o leo le whasaonga.
o tangata ia na la tu whataua whanua ma o meo o history whamau. Leo te tala no atuai. E le whapea velo si miki o el sia mangi. E whasise ai whamau o tala tu o Samoa. Ia. Ton whasa o melea. E kusapea ese le whaiga. A kala ku o Samoa. Ma mea na tupu i teimi Samoa. Ia. O lewa so atu no foa. So atu no foa lo fo i finangalo le whapea mai o tala tu. A o le upua ia le whaonga ina. Whavalea. Ia o te manatu e le taunga whaonga ina. Langa longa winga ua maua se me se awala. Fo i le whatonga fitinga whai. Polo inga le whailau tūsi o whono maro so atau. Ia tu ese le upulea whavalea. Ua tātou taunu mai tātou malolonga. O le taiao o te whasisilatu. Ua whatatia ese tau on manga le whono au whai tula whono. Mo lana malolonga masani o le taiao.